tini o jaga je sumai tangai ro borok to o Sodor district ni bisingo kelaijak o Sodor district ni bisingo je block kelaijak borok ni bisingo nora bubakrani logi riwai tini greater Timberland no bahagi success kelaijani obono tini sumai tangai tini o jaga jeng sumai tangai mani o pandawo kebang kok naragui toko anggo naragui toko ani pore tini borong gerang rok teo naragnai जों tini orang phayui kok khnalai panda pai mani yakulo oro tini chamung panda roko ready khaja जों o panda pai chamung nung pai nogo thangmani yakulo जों tini ni o sumai tangmani no pogui thakak kai ngla tini unsukke o jaga sini bukuk song phayui hol buklum iben chasir chakriya baksa phataro baksa tabu khoido mai janaro thangbai kana ke amo haike asing nangkuk mani jorao o jaga phayui sumai tamani panda tei je kok no sajaka sini working president parangtum sini YDF ni president thekeba je sini nagrai ro sini leaders ro norno je kok samani ro no abo nongni thani sini toniabui nini amchaini jotto sini bukuk soni bisingo akogorno jengma birnai ma sanai जों गरनबो tamo jodi bujian mi to bhagai जों ma sinai noro bujian mi to bhagai noro sungri